Sta na faze un leitura li pa mostra ta kontempla tempu. Gaju sai leitura. Ah, bu sabe mi un gaju ki studadu, mi un gaju letradu. Yo, yo sabe mi un gaju sempri antenadu, o no? Sertu. Mo, N odja un kuza la, un gaju komu ka mutu skoleru, kuzé, N fika si na lua. Dja N ka risponde, N pasa ketu. Ma si un gaju tinha rasposta, dja N daba es rasposta, kuzé. O ta mi sempri na lua bu ta sta, sima bu ta anda na leitura. Na, é ka kiston di kela. O yo sabe mi N ka skola sima nho, kuzé. Ok. Ma eu faço ora ta bai na leitura. Yo, abo, xa N purgunta un kuza li ki obi rapaz ta komenta la, N fika si. Abo, banana é fruta ô ligumis? Kuzê? Banana é fruta ô ligumis? Banana é fruta ô ligumis? Kel ki un rapaz ta fla. Nau, tudu kel ta dipende. Dipende modi? Ô é boi ô é baka? É boi ô é baka. Má djobe, banana é si, é ligumis kuandu é verdi. Só el ta el ta ser fruta kuandu sta maduru. Ma oh kaze bo yo dei yo rebenta ku mi. Awa nton si mi N txoma Rui na kriolu ker dizer ki na purtuges mi é rato. Exatamente. Yo kaze bo é raxa ma N ta pega rapaz gosi é ka toa ki mi é na abo é maior Ma kobra mi si. letradu. Ya kampion yo ka kuze. Ya man sta pa bo kama ta pegau ta mata. Notísia, notísia triste, el ben pa da.